Zencefil de yine direnci artırır, öksürüğü kesici özelliği var. Özellikle çocuklarınız eğer öksürüyorsa, sadece çocuklar değil hepimiz öksürüyoruz şu ara. Zencefil hemen kesen, tak diye kesen özelliği vardır. Yapacağınız zencefil, tarçın, karanfil, limonu bir arada kaynatmak. Az önce dediğim gibi kaliteli su kullanarak, su da bizim için bir besin dedik, ona da dikkat edin lütfen. Ve alkalen su, pH'i yüksek su kullanmaya çalışın. Onun vücudu temizleyici özelliği var. Hemen içeriğini Bunları sayalım mı? kaynatıyoruz. İçeriği zencefil, karanfil, tarçın, limon, pH'i yüksek, mineral seviyesi yüksek suyla kaynatın. Kaynattıktan sonra bardağınıza alın. Yine bir kaşık balla karıştırarak için. Bunun da öksürüğü kesici özelliği var. Hastalanacağımı hissettiğim zaman hemen bu çaya başlarım ben, hemen. Gün boyunca onu içerim. Ertesi gün sapasağlam kalkıyorum.